ווייל די וואך גייט דאך די צוויי פרשות, פרשת אחרי קדושים, סוף פרשת אחרי רעדט מען וועגן די עריות, די פרשה הייבט אן צו רעדן כמעט וועגן עריות, כמעשי ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, טוטס נישט אזוי ווי ענקער former hosts די מצריים, און נאכדעם רעכנט אויס די פסוק אלע עריות, אלע תועבות וואס מען טאר נישט טון. so רבי שמעלע אמשינאווער, דאס איז די זיידע פון די רבי אין ארץ ישראל, פון די אמשינאווער רבי אין ארץ ישראל, האט געפרעגט א קשיא, אויב די פסוק רעכנט אויס אלעס וואס מען טאר נישט טון, וואס האט אויסגעפעלט די הקדמה כמעשה ארץ מצרים לא תעשו? האט געזאגט א מורא'דיגע תירוץ וואס כ'מיין ס'איז א practical עצה, ס'איז מסתמא די ultimate עצה פאר any addiction. האט ער געזאגט, די תורה געבט א עצה ווי אזוי זיך מתגבר צו זיין אויף די תאוות. זאגט ער, די יצר הרע קומט אן צו א מענטש און ער paint אזא beautiful picture, אזא picture מ'זאל זיין jealous, א beautiful view ווי געשמאק ס'איז צו טון די תאווה. אבער נעם any מענטש וואס איז געווארן addicted צו א זאך, נעם any מענטש וואס איז איינגעזינקען אין א תאווה, נעם א שיכור, א בעל עבירה, whatever it should be, לעבט ער דען א גליקליך לעבן? לעבט ער דען, איז דען צופרידן ווי ער האלט? ער ליגט טיף טיף אין דער ערד, פון דעם אליינס גייסטו שוין צוברעכן דיין תאווה. הייבט אן די פסוק, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, געדענקסט ווי אזוי עס האט אויסגעזען די גוים, וואסערע לעבן האבן זיי געהאט, וויאזוי האט אויסגעזען זייער שלום בית, וויאזוי איז געווען זייער יחס צו זייערע קינדער, וואסערע כיבוד אב האבן זיי געהאט, ממילא automatically לא תעשו גייט עטס שוין anyway נישט טון, איך געב דיך די עצה די רפואה פאר די מכה, פאר איך רעכן דיך אויס אלע איסורים, זאלסט עס נישט טון, פארוואס כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, לא תעשו זאלט איר נישט טון, on that note, I apologize for the short שיעור, have a wonderful evening and thank you for listening.